Oh, kardom. Aphrangsi Nihang Nijang Karbi Anglong arat kedo-an aphan pini isi content lo mate lam arjan selam chomji pusi ning matha. Neli konat lo kedo pulo tangte lake Guwahati arongsopi alongsi dolo. Je neli labangso a video kaselam mate laso lam arjan kaselamji abang ke neli ning kamatha arjiding piklo. Je ilitum Karbi arat atum penang an dak non jasemet pudam pulote hedi, non kethurmi ove kimi atum aphansi than pachiniji pusi asapso neli laso lam arjan abang selam kangtung. Pi apot ma pulo tangte penang an Karbi ariso ejang atum abang ke dak ilitum Karbi hemtun kachinine atum dolang. Lasi pini neli nanglitum aphan Karbi hemtun atovar nangkethan pachiniji aphansi pini labangso alam arjan abang selamlo. Nanglitum neliphan negative mathari je neli kethek kere kachekrong pu nanglitum nangmatha tahai sitame kali. Penang an atum abang ke kachinine dolang. Laso kamatha pensi neli labangso a video abang selamlo. Non neli karjap konatlo pulo tangte lake ilitum Karbi hemtun kedam. Laso labangso kacheleng atovar si dolo. Lapu papaklang kita. La konatlo pulo tangte ilitum nangthanpo, kecheng pen nangthanpo, ilitum pu, ilitum anatthu pen vang pulote Khanapara kechengsi flyover itum phopo, Khanapara flyover pen itum right side vang nangpo, ar-e anatsot arum nangsunsi, arum nangsundet pen lo pulo tangte ilitum lapu Kalakshetra road lo, la ilitum 6 Mile anat hedi, 6 Mile anat jo la non flyover lahelo. Khanapara right side pen nangsuidet pen lo pulote kechengsi flyover lapoji, laso flyover itum par nangnelo. Lapu paklang. Laso flyover par nangnelo, laso flyover parpe aphrang lapu anat arvi kesui. Ilitum ari arvi kesui tovar doji. Adung arai a location nangthanpo. Ladak isi City Mall pu do, City Mall. Non hejong lang ketang laso City Mall kalang bon. Lapen lapu ilitum arvi anat suilo pulote non lapu under construction jame sulibom. Ladak lake under construction lo. Lasi lalo manghu nangnelo nanglitum. Je ilitum sidha vang nangpo Khanapara flyover pen ar-e nangsui pen, ar-e det pen lo pulote ilitum la Khanapara ar-e nangsuidet pen lo pulote nohok ta sui nangnelo. Kechengsi la Khanapara flyover ar-e pen nangsuidet pen ate kechengsi flyover kepho doji lake 6 Mile flyover puji. Laso 6 Mile flyover ali akung malo lapu arvi kesui atovar. La arvi kesui atovar akung kum damlo pulote ilitum Karbi hemtun abang ke podampo. Lasi la-an avelo pini nanglitum aphan nangpachini ponji pu alam arjan abang ke lalo. Je ahok neli chini lapen nanglitum ta chini tahaipo. Je dak penang an ilitum Karbi ariso ejang atum non hejong kethurmi ove atum abang ke kachinine doji pusi neli ning matha pensi labangso alam arjan ke selam.